nanti saya akan tulis tanggalnya di sini, tanggal berapa saya nyetek, saya akan review lagi kepada kalian semua gimana perkembangan. Assalamualaikum semuanya. Hai, kembali lagi bersama saya di Ine Channel. Hari ini saya tuh pengen berbagi pengetahuan lagi kepada kalian semua cara menyetek double impression. Kalian bisa lihat ya, double impression aku udah mulai rimbun. Sebelum lanjut videonya, jangan lupa like, comment, and subscribe channel saya. Dan jangan lupa aktifkan lonceng notifikasinya biar kalian gak ketinggalan video-video menarik saya lainnya. Oke guys, kalau menurut kalian video ini menarik atau bermanfaat, kalian bisa share ke teman-teman kalian. Oke guys, kita lanjut videonya. Oke, pertama-tama saya akan menyiram media tanamnya dulu secukupnya saja ya, jangan terlalu basah karena double impression tidak terlalu suka air. Nah, kita cukup seperti ini saja. Cukup, saya akan masukkan ke dalam gelas. Gelas saja ya. Sudah saya masukkan ya, jadi saya tidak akan siram lagi. Nah, sudah ya, saya akan bersihkan dulu. Jadi saya akan taruh ini. Oke, saya akan potong double impressionnya. Saya akan setek yang warna merah. Kalian bisa lihat ya, ini warna merah yang saya setek nanti. Nah, warna merah sama warna orange. Saya akan pilih, kalian pilih batangnya yang agak tua ya, yang sudah tua, yang tidak banyak bunganya. Jadi saya akan potong sedikit. Nah, jadi bunganya ini kalian harus buang. Nah, ini sudah batangnya sudah tua ya, kalian pilih yang harus yang tua. Saya akan buang bunganya, jangan pilih yang banyak bunga ya. Si saya akan buang sebagian daunnya. Ya. Sudah ya, saya akan ambil yang warna orange. Saya akan ambil yang warna orange. Saya cari yang batangnya agak tua ya. Sudah tidak produktif lagi. Sedikit dapat bunga. Jadi ini masih muda sekali ya double impression saya ini. Jadi saya harus hati-hati. Kalau saya ambil yang muda takutnya nanti dia gitu. Saya pilih lagi sebentar ya. Karena terlalu banyak bunganya. Feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these f***ing clowns. Hoover up, taught
they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Till I wear the crown. Guys, terima kasih ya sudah menonton video saya. Semoga ilmu yang saya berikan ini bermanfaat kepada kalian semua. Oke, guys, terima kasih.